Bhí mé aonanta bradúil as an cheann seo, mar cheannaigh mé na píosaí i lig, díoch mé as an smidú, rinn duine mo smidú, thur mé an smidú ar mo bhúchail fásta mar sin bhí píosa DIY a gceist. Rinn mid é seo an bhliain sular tháinig de Joker amach, mar sin bhí sé aonanta maiid mar ní raibh aithin duine ina Joker. Ní a sa deich, ná deithe sa deich. Bhí mise ar bís faoin eiste seo, ach níor thuig duine ar bí é. Níor thuig duine ar bí. Ní raibh clú acu cé mise. Bhí mé ag géirí Jamie Lee Curtis ó na chéad Halloween a dheanú. Nuair bhí mé ag siúil ar an tráid ní raibh an chuma sin orm, ach ba cheart go mé mo bhúchail ina Michael Myers, mar an sin sílam go dig Houdini. Sé as a deich. Cé acu is fearr lása, inis